Premie pwin ki mo pou pran, se enn dosie difisil, Chagos, Chagosien. Me mo prefer pran li an premie avan nou vinn lor sitiasion politik an zeneral. Donk, lor le dosie Chagos e Chagosien, le MMM tenir, apre sa kouba adisionel ki Lagrann Bretagn inn aport a lakominote chagosienn, nou tenir a nou renouvel tou nou solidarite avek nou bann ser e nou bann frer chagosien. Lor le Chagos limem, nou dan enn sitiasion tre grav. Dimoun pa mezir ase lagravite de lasitiasion dan lekel nou ete, avek enn kote bann Britanik ki pe azir koumsa, e Brexit, enn kote donk bann Britanik ki pe azir dan lafason ki zot pe azir, avek a lorizon Brexit, e de lot kote leleksion de Trump e de so team, ki deza inn koumans take shape e ki pou enn team de drwat dir. Lor le dosie de Chagos limem, swa SAJ e so bann konseye inn konpletman mal konpran bann Britanik an septanm a New York, kan SAJ inn aksepte ranvway konsiderasion de nou rezolision, ki ti pou ena sa lane la, la, li inn aksepte ranvway par Lasanble Zeneral de Nasion Zini konsiderasion de nou rezolision, ranvway li a Ziyet. Swa donk, Sir Anerood Jugnauth e so bann konseye inn konpran tou traver, pa inn konpran nanye, swa finn ena enn volte-face de Lagrann Bretagn alakel nou ti bizin inn atann nou. Klerman, an septanm a New York, SAJ e so bann konseye ti'nn konpran ki ti pou ena diskision lor souverennte. Dayer, dan le kominike ki le gouvernman Moris inn tire yer, le 17, anfet, dan le kominike, le gouvernman morisien fer eta, mo ranvway zot o kominike, li vinn dir, "On sovereignty, as agreed in New York last September." Donk, pou Sir Anerood ek so bann konseye Angle, seki zot ti'nn konpran, ki Angle ti'nn dakor pou diskit souverennte, e lerla, zot ranvway donk konsiderasion de nou rezolision. Me la, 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 se dernie zour, se lekontrer ki nou'nn trouve par konportman de bann Britanik, britalman. Dabor, lapres lokal pa'nn bien konpran laporte de sa deadlock ki mo ti souligne lasemenn dernier dan konferans de pres. Bann fonksioner britanik finn vinn Moris, du Foreign and Commonwealth Affairs Office, finn ena enn reynion top fonksioner o biro di Premie Minis isi, e finn ena enn deadlock. Mo pa kone kisannla inn manipil lapres pou fer krwar ki lesoz pe al dan labonn direksion. Ler gete kouma mo ti dir zot, e la se laprev mintnan, ti debous lor enn deadlock. Parski bann Britanik le 9 novam, finn demande ki bann diskision ki pou ena, bizin ena sou enn sovereignty umbrella, ki ramenn nou a sovereignty umbrella ki ti adopte an 1989 ant Lagrann Bretagn e Larzantinn. E seki li ve dir, pa koz souverennte. Koz lezot kiksoz. Se seki li ti ve dir, sovereignty umbrella avek Larzantinn. Koz lapes, koz petrol, pa koz souverennte. Se poukwa nou ti bizin bien mezir laporte de seki inn arive. E mo dir fran, mo pa kone kisannla o Prime Minister's Office. Dimwin, mo krwar mo kone. Ki'nn krwar intelizan, donn linpresion ki tou pe al korek. Enn traizon sa. E mo krwar mo kone kisannla. Enn ti inbesil ki krwar li pli intelizan ki tou dimoun e four so nene dan tou kiksoz. E an labsans de Sir Anerood Jugnauth, nou pa'nn mezir laporte de sa propozision de sovereignty umbrella e du deadlock. E mintnan la, merkredi le 16, inilateral, anvoy nou enn gran promne, Lond, Lagrann Bretagn, de fason inilateral, li deside pa de resettlement de bann Chagosien. Me sa osi, lapres lokal, tou sa, nou les sa pas preske inapersi. Zot permet zot vinn kare kare, vinn anonse, le minis an kestion, dan so statement, le 16 novam, donk, o House of Commons, de zour de sela, li vinn anonse, "I can today confirm that the agreements ant Grann Bretagn e Etazini lor Chagos remontan a 1965", minis la vinn dir, de fason inilateral vizavi de nou, "I can today confirm that the agreements will continue as they stand until 30 desam 2036." Kouma zot kone, si ni Amerikin, ni Angle pa demann enn lamannman a sa bann agreements la disi lafin desam, zot mem pa atann lafin desam. De fason inilateral, dir non a resettlement bann Chagosien, san mem konsilte nou, san mem. E dezieman, enn klak pou nou. Li vinn dir, be, inn fini deside. Sa bann lakor ant Amerikin e Angle la pou renouvle otomatikman pou 20 an, savedir ziska desam 2036. Rezilta, Lil Moris se retrouv dan enn sitiasion tre difisil e devan le fait accompli. Dan komite de parlmanter kot mwa mem e Reza Uteem nou sieze, mo ti'nn demann Anerood Jugnauth, mo ti oule gagn ransegnman ki ti'nn agreed a New York. Ki exakteman a New York, kan Anerood Jugnauth aksepte pou ranvway konsiderasion nou rezolision, mo ti dimann li, mo ti rod kone dan sa komite la, me ki exakteman was agreed upon, lor ki ti tom dakor, avek ki nou ti tom dakor, e par kisannla le kote morisien sipoze ti reprezante. Mo pa'nn gagn ransegnman, malerezman. Lakestion se, e mintnan? E mintnan, avek sa konportman bann Britanik la, d'enn kote, e avek enn ladministrasion Trump de lot kote, bien, bien grav lasitiasion, E nou poz nou lakestion, e mintnan? Moris ti'nn bien fer, bien mal fer, pardon, so lobbying internasional. Nou pa ti'nn reisi, akoz nou move lobbying internasional, nou pa ti'nn reisi build enn momentum. Bann pei avek nou, enn momentum an faver nou rezolision. Me la, ler Anirudh Jugnauth inn dakor pou ranvway konsiderasion de nou rezolision, whatever momentum, pa ti ena mem momentum, me avek sa desizion de ranvway a Zilye de lane prosenn la, whatever momentum ti ena, inn fonn. E par ayer, mintnan nou kapav atann nou, il faut s'attendre à ce ki si nou al de lavan avek nou rezolision, swa mintnan, swa an Zilye, nou kapav sir ki la Grande Bretagne e Lezetazini pou itiliz tout sort kalite procedural devices aux Nations Unies. E Bondie kone ena boukou, hein. E mo pa sir ditou ki sa gouvernman la inn vremem get lor tou sa bann posibilite ki zot servi bann procedural devices pou blok nou aux Nations Unies. E anmemtan, nou bizin poz nou lakestion, konbien pei pou ezite lor nou rezolision, konbien pei pou ezite pou pa hurt de front enn nouvel administrasion Trump? Se pourkwa mo redir li, l'heure est très grave. Dimoun pa realize, l'heure est très grave, e nou finn bien mal zwe nou bann kart ziska prezan. Aster, mo atann lareinion de parlmanter. Li bon, mo kontan, li bon. Li tre bon ki mem de letranze, Anirudh Jugnauth inn fixe reinion la. E aster la, mo atann, kanta mwa, lider de lopozision, mo atann sa reinion de merkredi la pou dot komanter. Me mo redir li, ler bien, bien grav. E nou'nn bien mal zwe nou bann kart ziska prezan. Mo vinn lor sitiasion dan pei. Kan nou get kot lesoz ete, kote ladrog e lapolis, kote Air Mauritius, kote Petredec e kote Apollo Hospital, kan nou get tousala, be li kler ki Lil Moris est devenu le pays de bann cover-up e de bann tenders trike. E se pa glorieux. Me pa lafot gouvernman, seki li pe fer depi 2 an. E se tan-si, Lil Moris inn vinn le pei de bann cover-ups e de bann tenders trike. Dan ka Air Mauritius, hein, Xavier Duval, hein, dans Le Mauricien, ceux qui ont pris la décision de limoger le CIO doivent s'expliquer. Koze dife dife. Inn rant dan leran, lake ant lazam, kom acting Prime Minister. Honteux. Sa bann inn kasiet deryer Jugnauth, inn dir, be, depi Lenn laba, Jugnauth inn donn carte blanche o board de Air Mauritius. Nou a gete ki Sir Anerood Jugnauth pou dir ler li rantre. Carte blanche, Xavier Duval dir. E seki inn konfirme, zot inn manti ki li prezidan de Air Mauritius so board. Ki li Duval limem, Duval inn insiste ki wi, ti ena enn lazenda, pa ti ena, e li inkapab de prodwir enn azenda. Inn manti. Inn insiste ki wi, ti ena azenda. Duval inn inkapab e li touzour inkapab de prodwir enn azenda. Seki fer ki sa reynion board la ti ilegal. Pou dot rezon osi. Me pou zis sa rezon la. E ler li rann repons a PNQ mardi, omwin li dir laverite, lor lazenda li'nn manti. Me omwin, pa 2 zer, pa 3 zer d'tan. Seki li, li'nn dir dan repons PNQ. Pa 3 zer d'tan, pa 2 zer d'tan preavi ki'nn done. 1 er d'tan 12 minit. Enn rekor mondial probableman sa. Konvok enn board d'enn konpagni liste o Stock Exchange avek 1 er d'tan 12 minit de preavi. Mo rapel zot li, a la paz 3, limem li dir, "In regard to the special board meeting du 28, I am informed that the meeting was convened at 14h48 for the meeting scheduled at 16h." Rekor mondial. E mo ti dimann li, be pou lareynion, le full board de prosenn fwa, sa, inn donn enn semenn preavi. Kan bizin bez nek Pillay, 1 er d'tan, 12 minit de preavi, san azenda, ilegal. Apre la prosenn board meeting, me normal, donn enn semenn preavi, kom li normal, natirelman. Mo'nn demann Duval osi, parski zot pe rod fer krwar finn ena enn seri de dezakor ant Meg Pillay e le board. Mo'nn met Duval o defi, donn enn sel lexanp, donn enn sel minutes of proceedings kot finn ena dezakor ant Meg Pillay e le board. Pa le chairperson, sa wi. Ti ena enn bann clash permanan, parski chairperson ti pe izirp rol de chief executive. Me mo'nn met li o defi, donn okenn lexanp, okenn minutes of proceedings, zero. Mo onte pou Duval. Antouleka, seki inn arive Air Mauritius konfirme, apre mo PNQ, sa enn laont e li sokan. E li finn kondane par tout lapopilasion. Kote lapolis e ladrog, Xavier Duval, Acting Prime Minister, inn reponn kestion lor Moka, top security, mo frer. Enn kiksoz interesan ki li'nn vinn dir, li'nn vinn dir ki le recording device de bann CCTV kamera pa pe travay depi plizier lane. Le recording, savedir pou gard li. Me li konfirme ki enn bon nomb kamera de sirveyans fonksione. Recording garde pou bezwin ilteryer, sa pa pe fonksione. Le recording de travay de bann kamera. Me li'nn konfirme ki ti ena enn sertin nomb de kamera de sirveyans ki ti pe fonksione. Pa dan tou selil. Selman, li evit swagneuzman dir nou sipa dan sa selil kot sa polisie la, swadizan, inn swisid li, e ki Met Lasemignante inn dir, sannla la pa ti travay, koumadir inn met li expre dan enn selil kot kamera la pa travay, sa Duval evit swagneuzman de konfirme ou de kontredir Met Lasemignante. Bien, ou realize Ti ena kamera de sirveyans ki fonksione. Enn boug ki tou dimoun kone so lavi ti lor kouto. Met li dan enn selil kot kamera de sirveyans pa fonksione. Dan letan li pe reponn, Duval, a la paz 3, li reponn a enn kestion de Veda Baloomoody. Li vinn dir, "I understand the recording system does not work, the recording system, and the cameras in some of the cells are not working or are inadequately placed to cover the cell." Savedir li konfirme ki ena kamera de sirveyans ki ti pe fonksione. Ena selil kot ti ena kamera de sirveyans. Kisannla inn swazir pou met sa polisie la dan enn selil ki pena kamera de sirveyans? E inn sey brouy lepis, inn sey, me omwin Duval inn donn sa bann ransegnman la. Gete, finn bizin ena bann grav konplisite dan tousala. Bizin, partou kot nou gete, sa polisie la inn vwayaze, mo pa kone konbien fwa. Inn al Dubai, inn al Madagaskar. Sak fwa lor sick leave, silvouple. Me lapolis la ki ete, sa enn paswar? Pena personn dan lapolis, parmi bann sef la ki gete, ki poz kestion, ki sa kantite vwayaz la? Ki manier enn sinp ofisie de polis ale vini Dubai, ale vini Madagaskar, ale vini sipa konbien fwa? Tout va très bien, madame la marquise. Boukou konplisite klerman dan tou sa zafer ladrog la. Boukou konplisite a enn o nivo, bizin finn ena. Lapopilasion revolte par tousala. E sa sezi rekor de ladrog a La Réunion, kot Lil Moris inplike, bato morisien, bann Morisien, et cetera. Kan pou koumans galoup deryer bann finansie, sa kantite larzan la, pa enn ti peser, pa enn ti sesi, sela, ki kapav finans sa? Mem pa enn ti trafikan, bel, bel parin. Sa enn pouvwar finansie koumsa. Me aster la, ICAC ki pou ankete. Se enn motion de blame kont l'ADSU, kont lapolis. Lil Moris vremem enn paswar. Lakot Wes sirtou. Enn paswar pou ladrog. Zordi nou enn hub pou ladrog. E mo soke par failure intelligence work an zeneral konsernan ladrog. Failure plis konplisite de sertin. E ou la? Ki li ADSU, ki li lapolis, ki li NIU. Tou kiksoz dan lemond dozordi, se avan tou lor intelligence work ki nou travay. Fer ou intelligence work, gete bann va-e-vien de bann bato, swiv dimoun. Zero! E a tel pwin ki zordi enn motion de blame kont lapolis, kont ADSU, ICAC ki rant an ze. ICAC ki sipoze mintnan pou al retras bann gro finansie, bann gro parin. Lapopilasion bien, bien, bien revolte par tou sa. Petredec, gaz menaze, enn kontra 800 milion roupi, sa pa enn ti kas. 800 milion roupi par an. Mwa ek Reza, nou relev sa dan parlman. Li revoltan, li ilegal seki zot inn fer. Zot diskalifie Petredec. State Trading Corporation, avek rezon, diskalifie Petredec. Pa donn li drwa rant dan tender. Enn firm etranzer repite, Geogas Trading, gagn kontra la pou 42.5 dolar. Petredec vinn ofer 35 dolar. La osi, board State Trading Corporation dir management, al koz avek Geogas, si li dakor pou aligne. Li pa zis aligne, li bes enn tigit plis tou. Li align li lor 34 dolar 90 cents. Board State Trading Corporation, deside donn Zeogas. Parski Petredec, linn louke, linn trouv bann la inn dir 34.90, li vinn ek 33 sa kou la. Enn laont. Sa mo apel insider trading osi sa. Enn laont. Konsey de minis ki deside, hein? A tel pwin ki board State Trading Corporation refiz asosie li ar sa. Li dir zot, zot take note selman ki se kabine ki'nn deside. Enn zour bann Cabinet Papers pou deor. Enn zour bann State Trading Corporation Papers pou deor. Swa enn prosin gouvernman. Enn zour pou ena enn full police case, police inquiry. E deza mo ena linformasion lor kisannla ki'nn al divan kabine, divan Konsey de Minis, pou fer enn kiksoz sokan. E kouma mo ti dir dan parlman, sel explikasion ki nou ena kan nou get sa, lamone bizin manze, marse. E sa, li pou enn tas pou tou sa bann manm di kabine ki'nn aprouv sa la, hein? Li enn tas lor zot tou. Parski pena personn pou kapav vinn prouv lekontrer de seki mo pe dir la. Sel explikasion kan nou get seki'nn arive, sel explikasion se ki lamone inn marse. Dernie pwin, Apollo. Depi lafer BAI, fason fer gouvernman, Apollo inn kontigne fer pert. Inn perdi boukou letan, nou ti dir sa ti boug la Pravind Jugnauth, nou ti met li an gard kont swadizan Omega Ark. Inn perdi enn pake letan, inn fer nou perdi, perdi pwin, gagn onte. E dan sa linterval la, pandan sa long letan la, be bann pert mansiel inn akimile. Ler mo poz enn PNQ a Pravind Jugnauth, an out de sa lane la, Pravind Jugnauth oblize konfirme ki bann pert akimile a Apollo Hospital, 638 milion roupi. Pa zot lafot, parski zot inn perdi letan ek Omega Ark. 638 milion roupi, out 2016. Savedir larzan ki nou pou gagne la, zis pou pey det. Enn sou pa rant dan lakes. Parski inn kontigne perdi mem depi out. E la, ankor enn fwa, ena tirayman, ena alegasion ki inn ena manipilasion, ki'nn trike, ki'nn donn ransegnman. Me kan pou fini? Nou enn sinp zafer kouma enn lopital, enn Apollo Hospital. Inn ena tou sa saga la lor Omega Ark. La, inn res zis de konpagni. Ala, la osi tirayman, la osi alegasion de sesi, alegasion de sela. Olie ki ti bizin enn full transparans. E an tan e lie pou ena transparans, hein, lor tou sa bann kiksoz ki mo pe dir zot. An tan e lie, sou prosin gouvernman, pou ena transparans. Selman, dan linterval, boukou ditor va finn fer. Mersi, mo terminn par enn eklersisman, parski bann kamarad pe dir mwa lor radio, tousala, ena boukou kestion depi se matin la, avek kifer lopozision pa a Rom pou laseremoni pou Monseigneur Piat, pou le kardinal Piat, hein. Mo pa le ena konfizion, donk li mo devwar donn linformasion. Be, larezon ki nou pa a Rom, nou pa dan ladelegasion, se ki tou sinpleman gouvernman inn politiz ladelegasion a outrans. Dan leka de Monseigneur Marzio dan lepase, sa gouvernman sa lepok la, Anerood Jugnauth limem, Gaëtan Duval, omwin ti inklir lopozision. Ti inklir le lider de lopozision, ki ti Prem Nabab Singh sa lepok la, ti inklir de lemer MMM dan ladelegasion, le mer de Curepipe e le mer de Port-Louis, sa lepok la. Gouvernman ti ena so delegasion, ti ena so bann minis, ti ena Sir Anerood Jugnauth, ti ena Sir Gaëtan Duval, ti ena Hoffman, ti ena Comarmond, me ti inklir le lider de lopozision e lopozision. Sa enn fwa la, enn politizasion. Mo'nn res trankil, selman la mo pe oblize dir sa, parski taler dimoun krwar ki mo'nn gagn invitasion, mo'nn avoy promne. Inn tou sinpleman politiz a outrans ladelegasion. Li tris, li deplorab. E pa fini lor la, mo gagn enn kart d'invitasion pou enn seremoni a laeropor pou swet labienveni a lokazion de retour. The government of Mauritius invit. Mo resevwar enn kart d'invitasion. The government of Mauritius pe organiz enn arrival ceremony a laeropor. Mwa, lider lopozision, mo gagn sa par lapos, kouma ninport kisannla. Natirelman, mo oule kone, me ki le program? Kan ena enn arrival ceremony, ena tou enn program sa. Bizin ena enn protokol, bizin ena enn respe de soz. Mwa, mo nek resevwar sa avek enn nimero telefonn. Mo telefone minister di tourism. Li sokan. Mo onte pou Prime Minister's Office. E mo'nn dir zot sa. Zot pena enn respe de zot mem. Bann seremoni koumsa, the government of Mauritius ki invite a laeropor, ofisiel swadizan. Enn ti mamzel dan, pa so lafot, enn ti mamzel dan minister tourism ki pe pran bann wi non, wi non, wi non. Mo onte. Me li tris, li deplorab, me li mo devwar fer a lapopilasion kone kifer mo pa dan ladelegasion, kifer MMM pa dan ladelegasion, akoz enn politizasion outransier, ankor enn fwa. Mersi, mo pas zot laparol. Premie size la, mo konn enn size bien difisil, Chagos, Chagosien, si nou kapav koumans par sa mem. Enn ti presizion lor rezolision. Enn tez ki dir, de tout fason, rezolision la, li kapav pran ninport kan, ziska septam, Wi. Savedir ki Wi, mwa, mo pa pe dir li ilegal ou kwa ki se swa, mwa. Mwa, mo pe dir, ti'nn prezant enn rezolision, dabor pa'nn fer le lobbying neseser pou ki enn momentum, enn mouvman an faver de rezolision. Inn fer tigit lobbying, pa gran soz, mal fer. Me neanmwin, enn ti momentum, me sa osi nou perdi, ler nou dakor. Mo'nn redir, mo pa konpran, mwa. Letan eleksion zeneral an Grann Bretagn, letan outgoing Cameron, Premie Minis, dir, "Be, donn enn tipe letan pou ki enn nouvo gouvernman, enn nouvo Premie Minis pran so fonksion." La, li dir non. Li al New York. Nou pa kone kisannla zot inn zwenn, kisannla inn zwenn kisannla, ki garanti inn gagne, lor ki kondision, nou ranvwaye. Be natirelman, li kas lelan, li kas lelan net, e pa fer nanye. Aster la, get rezilta, fason fer. De kou terib ki Lagrann Bretagn port a Lil Moris la. Mwa, mo trouv sa inpardonab. Enn vinn Moris e vinn dir, dan Lond bizin parasol toultan. Zot, zot vini, zot bizin enn umbrella. Bizin enn sovereignty umbrella. E ki obliz zot fer sa delegasion aster? Me li kler ki pe stal nou, Jean-Marc. Me li kler ki gouvernman Jugnauth ek so bann konseye inn permet nou de instale. E kan mo ti demann ransegnman, pa donn mwa, mo dan sa reynion parlmanter la, mo ti dimande, e kisannla inn diskite ek kisannla, ki garanti nou gagne pou ki nou pran ankor sa konsiderasion. Non, bann Angle la, inn port nou de kou bien move e bien inakseptab osi. Bien, bien inakseptab. E fransman, mo pa kone kisannla inn dir a lapres lokal, ti pa krwar, pe kas pake, pe inbesil, donn linpresion, tout lapres inn donn linpresion ki tout va bien, tout va dan la bonn direksion. Baw! Nou gagn, nou gagn. E alor ki te donn enn kont randi, kot deadlock, akoz sa sovereignty umbrella la, nou gagn kou strong, la, deziem kou inilateral, avek tou le mepri ki zot kapav ena pou Lil Moris, malgre tou bann koze ki zot koze, de fason inilateral, zot dir non a resettlement, me pa pou zot sa, Chagos, pou nou. E le Tribinal Nasion Zini lor drwa de lamer inn dir ki zot inn azir ilegalman dan ka Marine Protected Area. A, zot refer parey. Zot deside non a resettlement. Zot viol sa ruling de Nasion Zini. E lor la, kouma dir, kouma dir, an franse, dir sa, pour en remettre une couche. To add insult to injury, samem lokazion fer nou kone ki pe renouvle lakor lor Chagos, lakor ant Etazini la pou 20 bann lane. Pa mem atann lafin lane. Lakor la renouvle otomatikman ant lafin desam. Mem pa atann. De move kou dign de seki la Grande Bretagne fer kom pwisans inperial e kolonial. Ki latitid bizin adopte par rapor a bann diskision ant ofisiel la? Bizin kontign diskite oubien? Me bizin fout zot enn kout parapli lor latet. Mo espere ki zot amenn zot umbrella la Lond, ki pou diskite. E mo ti santi sa vini, mo dir fran. Li pare sipoze enn nouvel rankont an desam. Mo ti dir zot, zot pa inn ekout mwa. Anerood Jugnauth inn krwar ki sa rankont ki finn ena Moris la, mo dir pou kas pake. Mwa, mo ti kone, mo dir zot sa, Jean-Marc, petet to'nn bliye. Me zot pa ekout mwa. Mo ti dir zot, se enn sinp rankont de routinn. Zwenn enn kou Lond, zwenn enn kou Moris, li pa raport nanye. Mo ti dir zot sa, zot pa inn oule krwar mwa, zot pa inn raport li dan laplipar de ka. Me vwala, Angle, sa bann reynion la, tret sa kom enn reynion de routinn. Alor, enn kou pe zwenn Lond, enn kou zwenn isi, tourn an ron parey kouma sou Ramgoolam. Me la, li terib, nou vreman dan enn sitiasion extrememan grav e nou pou bizin deside la, ki nou fer mintnan. Bancoul pe anvizaz enn judicial review. Sa enn lot zafer net sa. Li, Bancoul ek bann Chagosien, li pa konsern nou o fon. Zot, zot pou rant enn kes divan lakour britanik, antan ki size britanik, pou dir ki antan ki gouvernman britanik, li pe azir de fason derezonab. Pa mem zafer ditou ki nou, nou problem, nou solider de bann Chagosien, oh la, oh. Me Chagos pou nou sa. Zour ki bann Chagosien retourn Chagos, se avek nou ansam, kom bann frer, bann ser. Li normal ki Bancoul ek so lorganizasion fer enn judicial review. Me li nanye a vwar avek nou, nou problem, nanye. Epi sa, bann Angle pe dir, la, e pa tro korek sa zafer, pa bon sa. Kwa? Lakour internasional la, li dir. Non, li pa fek koumans dir, zot inn touzour dir sa, zot inn touzour menasan, non? Kan Anerood Jugnauth inn anonse ki Lil Moris pou vinn ek enn rezolision dan Lasanble Zeneral de Nasion Zini, demandan a Lasanble Zeneral de refer souverennte lor le Chagos a Lakour Internasional de Zistis. Depi komansman, Angle dir inn kont. Ou rapel sa premie langaz zot ti servi la? Zot ti dir ki se enn zafer agresif ki Moris pe fer. Donk, li pa nouvo sa, oh la long. Mo pa kone ki inn al fer Anerood Jugnauth krwar ki zot latitid inn sanze a New York. Sa ki lakestion. E mwa, mo'nn fer mo devwar, mwa, mo konsians trankil. In camera, konfidansielman, dan sa reynion ki Reza ek mwa nou ale, reynion parlmanter la, mo'nn demande, mo'nn rod gagn ransegnman, malerezman, mo pa'nn gagne. Abe merkredi la, dizon merkredi, Lil Moris deside, e mintnan, enn sitiasion bien, bien grav. Mo trouve bato la inn ler pou koumans. Me, Jean-Marc, mo pou zoure. Kan mo ti, seriezman, mo ti propoze ki nou prepar nou. Anerood Jugnauth inn pran sa alalezer dan parlman. To bliye? La, la, la. Linn pran sa alalezer. Linn boufonn Madam Selvon. Kan Onorab Selvon inn prononse an faver mo propozision. Li pa inn boufonn Madam Selvon. Li pa inn pran kom kapitenn, kouma dir. Aster li, si li pa realize, mezami, li pa pou realize. Se le ka de dir bann Britanik inn amenn li an bato. E azordi, li an pandan lor brizan. Efreyan, fransman. Par rapor a la propozision de konpansasion ki Pa to pe esey kouyonn bann Lilwa, bann Chagosien, pe esey kouyonn zot. E si bann Britanik, whatever, sa kalite krim ki zot inn komet kont sa bann Chagosien, Chagosienn ki inn derasine, larzan pa kapav konpanse sa. Me si zot, azordi zot rekonet zot tor, sa bann zot kontigne fer plis ditor ankor vizavi Moris e vizavi bann Chagosien. Plore, zot plore. Zot rekonet bann mo ki servi, mo dir dan sa deklarasion, ena kelke zour de sela. Bann mo ki zot servi. The way they were treated was wrong. We look back with deep regret. Sa bann zot kontigne fer parey. Ki li vizavi Chagosien, ki li vizavi Lil Moris. Parey. Zot konport zot vizavi nou, vizavi Chagosien, kouma zot ti konport zot an 1965 e alepok inperialis e kolonialis britanik. Koze si, ya, me parey. Me li pa inplik nanye sa konpansasion la, li. Bien sir ke non. Sirtou pa pou lasouvrennte, me mem pou bann Chagosien. Lor 10 an, sa osi. Lor 10 an, ou konn angle, kan pou bizin debourse, mo redir zot, zot kone sa Marine Park. Onte pou Grann Bretagn parfwa, sa Marine Park. Ki'nn kas pake, sa, zot inn vote ilegalman. Enn koni ar sa, e sa Marine Park la. Enn vie bato pou servi li. Enn vie bato ki pe anpann. Enn vie bato. E finansman de sirveyans sa Marine Park la, pena kas, Angle mizer. Se enn milioner swis baze a Zenèv, et cetera. Tou sa la, ena tou bann dokiman la. Terib, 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 kan nou kalkil sa dosie la. Wi, touzour lor Chagos, Chagosien. Lor lepei de bann cover-up, se bann tenders trike. Lor PTD la, bizin enn lanket franse la? Pardon? Lor PTD. Me ki lanket mo pou done? Kabine ki'nn sieze, inn dir donn Petredec. Lapolis pou. Me ki mo pou dir lapolis aret kabine? Se poukwa mo dir enn zour Cabinet Papers, kisannla ki'nn dir kwa? Kisannla ki'nn amenn ki fe devan kabine? Ou al lapolis, kan ou kapav kwins kikenn, la kabine ki'nn deside. E mo redir ar li, nou ena, omwin mo ena Minutes of Proceedings de board STC. Board STC, mo fami, se pa bann ero sa bann la. Prezidan board, ki Dokter Bheenick, kandida MSM. Donk, se pa bann ero. Zot mem telman zot inn degoute, zot inn fer met lor Lor Minutes of Proceedings, nou ena sa. Ki zot pa bizin aprouv zot. Parski zot nek take note, parski se inpoze par kabinet sa. Se kabinet ki'nn deside, se pa le board. Omwin zot ena enn ti sirso de respe de zot mem, zot fer met sa dan Minutes of Proceedings. Me sa, ena boukou lame, non? Ena boukou pos osi. Minis la ti deza dir enn deklarasion. Mo pa pe dir ou, kan ou dir minis la, ou pe viz kikenn. Mwa, mo pena prev. Si ou anvi al fer difamasion, ou fer. Mwa, mo pena prev ki se tel minis ou tel minis. Se Konsey de Minis. E an tan e lie, nou ava gagn bann dokiman pou montre nou kisannla ki'nn amenn Konsey de Minis dan sa direksion la. Mwa, mo kone kisannla, me mo pa kapav prouve. Mo ti dir sa lakor la ti fer pou le bien. Me wi, swadizan pe ekonomiz kas. Me se enn laont. Dimoun, sa bann dan Moris, mo krwar dimoun pe abitie ar tou. Tris, tris, tris kot nou'nn arive la. La, se tan si, sa mo gagn linpresion dimoun pe koumans leve, hein. E mo ti dir sa resaman, mo ti dir sa. Pli gran danze lor Moris, se ki telman ena skandal lor skandal, telman ena tenders trike, telman ena tousala, ena cover-up partou, cover-up. Le danze, sete ki, hein, nou abitie nou, me se la normal sa, bann skandal la, bann cover-ups, bann tenders trike, me normal sa, nou, fode gard nou kapasite det indigne, de dir non. E mo santi mwa ki dan pei se tan si la, ena enn vag ki pe atann pou leve. Donk, regard, mo trouv siel ankor pe proteste. Se poukwa bizin latransparans. Siel pe fer, pa zis proteste, pe fer bann alegasion grav. E ou la, mo'nn trouve boufon dan mo lavi. Me sa fonksioner ki alatet sa konpagni la, li depas boufon sa. Pa rapel so nom. E li riye, li. Kouma mo ti dir enn fwa isi. Tou seki arive, li riye. Li fer konferans de pres, Omega R. Aster la, li fer konferans de pres avek sa firm sidafrikenn la. Riye. Pez. Me tousala pou ena pou rann kont sa. Dernie soz bien tris, se sa delegasion e seremoni dakey pou Kardinal Maurice Piat. Mo pa krwar ena kestion, me si... Savedir mem pa, lopozision, mem pa invite. Hein? Pardon, mem pa invite. Mem pa, non, mo koz kreol osi sinp ki mo kapav, mo fami. E mo dir zot fran, mo pa ti pou dir nanye, parfwa dimoun krwar kouma mo pe rod enn invitasion dernie ler, sipa ki. Me sakenn ena so respe de swa mem. Mo ti pou res trankil, manz kou trankil. Selman la, mo tann dir kouma mo pe dir dan lor radio, ti tann dimoun al krwar ki mo'nn avoy promne mwa, be mo devwar dir ki kalite kiksoz ena dan sa Lil Moris nou trouv la. Me ou pe al Plaisance? Biensir. Biensir. Amwin ki zot met tou size anba latab. Minister touris la, amwin ki ena bann ti mamzel ki, bienveni o kardinal. Non, nou oubliye, me ena plezir. Lasemenn dernier, ou ti deplor labsans Premie Minis o parlman, sa a la rentrée parlementaire, wi. Donk, ou dir, vi ki ti ena boukou kestion adrese a li, kouma li pas la? Non, mem, li pa enn kestion, kestion, pa kestion. Enn Premie Minis, apre 2 mwa de vakans, se so devwar det prezan. E anfet, mo pa le mank direspe personn. Me Bondie kone ki li pe fer. Ou get enn. E sa osi, mo espere nou pa pas enn beze. Li al laba, enn bez pe leve, lopozision pe fer enn bez, Lakour Siprem pe fer enn bez lor sa zafer biye cancel la. Lakour Siprem, gouvernman dir Lakour Siprem pa pran okenn kes lor sa bann biye la. Lakour Siprem inn fou deor. Lakour Siprem inn dir, Dimoun pe ramas bez deor, li nou devwar ekoute omwin. Lopozision pe fouet bez. Ala nou, li pa isi, larantre parlmanter, li al laba, li al dir bon zafer. Se pa to zafer sa, mo fami. Nou pa bizin rant dan politik interyer Lenn. E bon, tou le gran matin, mo get enn kou lapres indienn, mo gete, se pa avan lontan, lopozision pa pou fer enn beze lor Lil Moris, lor so Premie Minis. Ziska prezan la, pena nanye. Ou dir mwa, mo pa trouv nanye, me tou le gran matin ankor, mo gete. E eski ou satisfe de Xavier Luc Duval par rapor a so bann repons, par rapor a kouma li... Be, li oblize, omwin le mask inn tonbe dan kaya Mauritius. Li ti rod fer krwar la, li pa dakor, li, be, la, mask inn tonbe. Donk, lor, mo dir ou ki linn reponn. Lor lapolis. Kan enn ka, linn reponn. E, Misie Bérenger, par rapor a tretman de laprezidant ki pe fer par bann gouvernman, bann kritik pe fer kont li, ki ou ena pou reponn par rapor? Non, wi, sa, ena bann lartik dan lapres, mwa osi mo'nn tande. Mwa osi mo'nn tande ki ena mekontantman dan le gouvernman. Mo pa konn ase pou pas bann komanter. Mo pa konn ase lor bann detay la. Mo prefer atann. Evidaman ki mo'nn pran not de seki lapres e bann radio inn dir ziska prezan, me mo prefer pa fer komanter pou le moman. Ou panse ki bann manm de la Komision Ladrog bizin al La Réunion pou get enpe bann inside dan sa zistwar ki'nn pase La Réunion la? Ete mo kamarad, li paret kler ki lapolis La Réunion, sa la pa le tro gagn frotman avek nou bann Super Cop la. Si ti nek nou, be, toutswit li al La Réunion, li. E pou al La Réunion, si li pas par Zapon, li pas par Lamerik Latin, li ariv La Réunion. Me li kler ki nou zimaz inn beze. Seki sa gouvernman la fer, li pa realize ki so, ala lor sa zafer Apollo, Petredec. Kouma mo dir dan parlman, ariv enn zour, de mwa, non, mwa, bann firm respektab. Ala sa firm ki ti gagn sa tender pou Petredec, olie Petredec la, hein, Joe. Ou krwar zot pou get retender dan Moris enn zour? Me tou pe ale koumsa la. Tou pe ale. La, li paret kler pou mwa ki lapolis La Réunion, ki bann lotorite La Réunion, fransez donk, pa le gagn zafer ar nou bann la. Parski la ki ena komision lanket, mo pa krwar li ena mem pouvwar sou lalwa pou al La Réunion, hein, mo pa krwar. Bann get legal issue, me mo pa krwar. E mo pa pe dimann sa, hein. Non, seki sokan, nou ena ADSU, nou ena lapolis, nou ena NIU, surveillance, intelligence, sa mem leker des choses de l'État. Isi, inexistan net. Ki li lor sa paswar ki lakot lwes la ete, ki lor seki finn ena dan Rivier di Ranpar, konbien letan? Nanye lapolis pa kone, nanye pa ADSU. E sa kouyonad Goodlands la, enn diversion sa, mwa mo mintenir ziska prev di kontrer. Pe kree, pe brouye lepis, pe kree enn diversion pou pa, vremem ena problem, ena trafik. Me sa manier pou tous sa zafer Ranpar la, brouye, landing la. Mo pa kone ki manier nou pei la pou fini. Wi, any other point? E mo trouve ki elektora boundaries inn fer enn apel bann parti politik, eski limem pou partisipe dan prosin dekoupaz elektoral? Non, pa ankor. Lalwa sa, lakonstitision dir tou le 10 an, le Electoral Boundaries Commission. Le manm di Electoral Boundaries Commission, se bann mem dimoun ki elekte. E li normal, la, parski ti pei ki bann manm de l'Electoral Supervisory Commission, ki siperviz eleksion, et cetera, ki travay avek komiser elektoral. Me lakonstitision dir tou le 10 an, le Electoral Boundaries Commission, li bizin reget tou bann sirkonskripsion. E le sel kriter ki ena, se bizin ena apepre mem nonb elekter, elektris. E sa, nou Nou ena de organn, parski ena diferan rezon, mo pa rant dan le detay, me bizin revwar. E se sa le sel kriter. Asterla, lalwa dir, konstitision dir ki kan elektoral, e sa li bon, hein. Mo remersie Mononk Ramgoolam. Parski si ti donn lokazion, swa Navin Ramgoolam, swa sa bann la, pou koupe transe, pran enn bout isi, pran enn bout laba, e nou mor. Alor, Mononk Ramgoolam, dan so sazes, li mete ki kan Electoral Boundaries Commission li fer so travay, li fer so rekomandasion, bizin enn mosion du Premier ministre du moment pou aksepte le rapor in toto oubien rezete le rapor in toto. Si Mononk Ramgoolam, inn ena ka kot inn rezete net in toto. Inn ena ka kot inn aksepte rapor de. Kom touzour, Navin Ramgoolam inn pli extra, li. Li, sa, li fout enn ti drwa. Sa ve dir li prezant enn mosion. So responsabilite. Bon, la, mo'nn bliye, mo krwar se 18, mo krwar se 2018, mo krwar, hein. Si mo pa tronp mwa, se 2018 ki fer 10 an. E dan lekel ka, le Electoral Boundaries Commission pou demann bann manm du piblik kouma se prepare, parski li enn size. Mwa, lot zour, mo pe kalkil sa, mo pe kalkil kot mo bann rapor ete, parski ena ankor kat. Koumsa, avek tou so travay resers ki mo ti fer, kot mo'nn al met sa dan mo montagn de papie, kot mo bizin al rode la. Me li pa lwin. Ok. Silvouple, dernie kestion. Enn ti kou. Rodrig, reform elektoral. Dir sa mo fami. Sa osi montre ou linkonpetans de sa Xavier Duval. Terib sa. Anerood Jugnauth inn fane, li ek so Serge Clair, inn fane all the way. Li tir li, li nepli ansarz dosie la, dayer li nepli ansarz okenn dosie. Inn donn sa Xavier Duval. Xavier Duval inn fane. E ou la, kan matin taler, mo pou montre la, ki enpe nou spesialis lor Rodrig, apar mwa mem, Rajesh, nou tou enpe spesialis lor Rodrig, nou ador Rodrig, nou kontan nou bann ser, nou bann frer. Lagazet Serge Clair, lor bann propozision de gouvernman de Xavier Duval. Nimero de sa semenn la, la, mo fek lir sa gramatin la. Fek so so, fek paret. Lagazet Serge Clair. Gouvernman fer so propozision. So tit, La nouvelle colonisation de Rodrigues. Sa so tit, sa pa mo tit. Serge Clair so lagazet sa. E zot fouy enn beze lor sa lalwa anti-transfiz la. Zot fouy enn beze lor la, zot dir, c'est là une mesure qui nie le droit au peuple rodriguais d'avoir recours à des élections partielles et d'avoir recours à la libre expression populaire en cas de nécessité. Fout deor! E li azoute, un autre point qui a été imposé de façon totalitaire. Ena la. Donk, mwa, mo krwar, kouma mo ti dir dayer, sitane nou ti dir parey, bann lamannman koumsa, pa rod fer sa lavey enn eleksion. Me la, li kler ki lameyer soz a fer, nou al dan eleksion sou lalwa aktiel, avek lalis elekter, elektris aktiel, apre, a tet repoze, apre eleksion, revwar le tou. Me Duval inn fane all the way. E sa, Serge Clair ek so lekip osi, inn azout zot ti bout fane, hein. Alor, lakonstitision dir ki avan nou tous lalwa ki ena tre a Rodrig, nou, setadir Parlman Morisien, avan nou amann lalwa ki ena tre a Rodrig, bizin gagn the concurrence de l'Assemblée régionale de Rodrigues. Sinon, bizin inpoze par de tier. Mo espere ki zot pa pou rod inpoz sa lor Rodrig, antouka, nou, nou pa pou vote. Donk, mo espere ki zot pena lintansion, li telman fou. Vini la avek enn bann lamannman la dan Parlman Morisien, zot gagn de tier, zot al de lavan. E be, nou, Rodrig pou fini par revolte, hein. Fode pa fer sa. Rodrige, Rodrigez pa pou aksepte, li enn insilt, enn mank de respe, fode pa fer sa. Sinon, me pa pou kapav fer nanye, parski pa finn ena enn vote of concurrence. Misie Serge Clair, mo bien kontan li. Me boukou fwa li fane. La ki zot inn fer? Zot inn, normalman, li bizin vinn ek enn motion of no congruence ki Lasanble Rodrig, li concur avek seki Duval, o non di gouvernman, inn propoze. Ki zot inn fer, dapre seki mo konpran, ki zot inn fer? Zot inn amann bann propozision de Duval. Zot inn amande. E zot pa inn vot enn motion of concurrence. Zot dir selman si aksepte sa bann lamannman la, fer koumadir la, nou vote. Me dan lalwa pa existe sa, pena koumadir la. Donk, as at now la, pa kapav sanz lalwa. Pena enn motion of concurrence. Ena dezakor a Lasanble Rezional de Rodrig. E mo espere, mo redir li, ki Anerood Jugnauth, Duval e konpagni pa pe pans pou inpoz sa atraver Parlman morisien. Donk, nou al trankil dan eleksion. Sa kalite, selman Anerood Jugnauth ki deklans tou sa la, ek so bann betiz ki inn dir lor eleksion a Rodrig, lor tou sa la. E li dir sa ek enn sinserite, enn betiz anfantin. Li dir sa ek enn konviksion, ek enn sinserite, mo dir ou, hein? Ala kot li amenn nou. Ler li fini bien fane, li pran fane la, li donn Duval. Duval azout so fane. E Serge Clair osi azout enn bout fane. Eski gouvernman ena enn mazorite de tier? E bien sir. E ou la, si bon ou somey kase, gouvernman ena enn mazorite trwa kar. Mo soke mo tann ou poz sa kestion la. E mo dakor ar ou, enn pake Morisien pa realiz danze ki dan nou latet. Vreman. Non, dakor, me de tier, zot ena mazorite de tier. Me si nou ena trwa kar, anfin. Enpe, zot ena trwa kar. Selman, si zot rod fer enn dezer kouyonad, mo espere ki ankor ena de trwa dimoun dan sa trwa kar la ki ena enn konsians, ki konn listwar, ki konn bann prinsip, me ala kot vreman inn amenn nou, hein? Dimoun inn perdi latet, dimoun inn vinn isterik. Ala kot sa inn amenn nou. Be sa, efreyan. Eski ena bann nouvel tet par deryer, dan backbench par deryer, ena bann nouvel tet la, mo trouv enn madam inpe. Bann nouvel tet. Ah, wi, wi. Ena bann nouvo? Me kouma nou lev laseans, pran ransegnman, pran foto, pran otograf, tou zafer. Ale, mersi pou zordi. A la semenn prosenn.